Vim yog ib xeem thiaj tsis sib tau. Nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zaj neej neeg ntawm no yog muab tuaj ntawm ib tug me viv ncaus. Koj kuj hais tias, hnub no kuv thov muab kuv lub neej lossis kuv txoj kev hlub coj los tham rau saum huab saum cua kom ciaj ib zaj me dab neeg tso rau lub ntiaj teb. Thaum nej txhua leej txhua tus tau hnov lawm, thov nej txhob ntaus nqi phem thiab txhob xav rau kuv hais tias ua cas kuv thiab kuv tus hluas nraug wb yuav liam ua luaj. Yog li peb los mus mloog raws li nram qab no. 10 lub xyoo dhau los muaj ib nkaus hluas nkauj hluas nraug sib hlub heev, tiam sis nkawd tsis sib tau, vim yog nkawd yog ib lub xeem. Ua ntej uas wb yuav los sib paub, wb yeej paub tias ntshe yuav tsis sib tau, vim nws thiab kuv zoo li nkauj muam nraug nus xwb. Kuv los yeej paub tias nws yog kuv xeem, ho nws los nws yeej paub tias kuv yog nws lub xeem. Wb ob leeg puav leej yog ib lub xeem xwb, tiam sis nws los nws nyiam nyiam kuv, kuv los kuv ho muaj muaj siab rau nws. Thaum no kuv thiaj xav lawm hais tias, kav liam, kuv ob tug nyab twb yog peb tib lub xeem thiab xwb, nkawd twb sib yuav tau. Tej zaum nyaj tsis ua cas, vim tias nws nyob rau ib lub zos deb deb ntawm peb lawm. Kuv thiaj li xav tias tej zaum wb yuav sib yuav tau. Tsis paub tias xyov yog nws zoo nraug dhau lawm los yog kuv muab nyiam nws dhau lawm xwb. Kuv twb xav lawm tias cia tso ua ntej kev hlub tsis tau loj, tiam sis xyov li tiag cas tso tsis tau li. Ua ntej ntawd kuv yeej muaj ib tug hluas nraug tab sis kuv ho tsis tshua nyiam nws ces kuv thiaj li xaiv tus uas yog ib lub xeem. Thaum uas wb los sib tham tau peb lub hlis, nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj puas kam mus nrog kuv nyob? Kuv thiaj teb nws tias, kam kawg mas, tab sis kuv niam los mob mob thiab nplej los ho twb siav siav lawm ces thiab tshuav ntau ntau, es seb koj puas kam mus pab kuv hlais tsuag tsuag kom tag es wb mam mus mas. Ces nws thiaj nrog kuv mus hlais nplej. Thaum uas wb hlais tag nws thiaj hais rau kuv hais tias, hmo no kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob nawb. Ces kuv thiaj teb nws tias, aw, ua li mas. Ces hmo no kiag xwb nws thiaj tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Thaum uas wb mus txog hmo ntawd tag kis kaj ntug xwb, kuv niam thiab nrog rau ib tug niam hlob nkawd thiaj tuaj coj kuv rov qab. Thaum nkawd tuaj txog, kuv niam ua heev tias kom kuv cia li rov qab xwb. Kuv niam cem kuv hais tias, koj tsis txaj muag los cas, twb yog ib lub xeem xwb es neb tseem sib yuav thiab. Kuv niam twb ua heev tab sis kuv tsis kam mus, ces nkawd coj tsis tau nkawd thiaj li mus tsev lawm. Tag kis kiag xwb kuv txiv thiaj hu xov tooj tuaj tias, yog hais tias li cas 90 los neb yuav sib yuav xwb, ces tuaj tham kom tag es, yog hais tias neb yeej ib tug nyiam ib tug lawm no ces kav liam neb, xij neb. Thaum no kuv xav lawm hais tias yog mus los niam nkawd yeej tsis pub wb sib yuav, ces kuv thiaj hais rau nws, thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, wb txhob mus yom, yeej paub tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej tsis pub wb sib yuav. Yog koj hlub kuv ces koj coj kuv wb khiav xwb mas nawb. Nws thiaj hais tias, koj txhob txhawj, twb muaj kuv lawm koj txhob ntshai nawb. Ces thaum peb tuaj mus ces thiaj nrog rau plaub tsib tug niam hlob. Thaum uas peb tuaj txog ces pom kuv niam thiab tej kwv tej tij nrog rau cov niam hlob niam ntxawm, lawv coob coob kawg. Wb tuaj txog xwb ces lawv hais rau wb tias, peb tsis pub neb sib yuav nawb, txawm hais tias neb yuav sib hlub thiab sib nyiam npaum cas los peb yeej tsis pub neb sib yuav vim neb yog ib lub xeem xwb. Thaum no wb paub tias lawv tsis pub wb sib yuav lawm ces wb tsis kam mus hauv tsev li lawm. wb nyob rau sab nraum zoov lawm xwb. Tab sis kuv cov niam hlob lawv cia li los muab kuv zij, ces peb sib zij sib chua. Kuv tus txiv lawv tog ces muaj ob peb tug niam hlob xwb, ho kuv niam thiab kuv txiv lawv ces tag nrho cov kwv cov tij coob coob. Thaum no peb sib zij sib chua, kuv tus txiv lawv chua tsis yeej, ces lawv thiaj coj kuv mus rau hauv tsev lawm. Thaum no kuv quaj quaj, kuv txiv thiaj cem kuv tias, Koj tsis txaj muag los? Nws thiab koj neb yog ib lub xeem xwb na, tseem yuav sib yuav thiab. Kuv thiaj teb kuv txiv tias, Ua cas nej ho tsis pub wb sib yuav no? Ob tug nyab twb yog ib lub xeem thiab, ua cas nej ho pub nkawd sib yuav? Kuv txiv thiaj teb kuv tias, Nkawd yog nkawd na, koj yog koj na. Neb yog ib lub xeem xwb neb tseem yuav sib yuav thiab los? Koj sim mus kom dhau ntawm kuv lub taw rooj no mus thiab mas, kuv yuav rho phom tua kom koj tuag kiag, kuv mam xam tias kuv tsis muaj ib tug ntxhais zoo li koj. Kuv thiaj tias, Koj yuav tua los tua, tsuav kuv nrog nws mus xwb, tsuav kuv tau nrog nws nyob ua ke xwb. Thaum no kuv quaj quaj, nws los nws quaj quaj, cov niam hlob uas nrog peb tuaj ntawd uas yog kuv tus txiv lawv tog, lawv thiaj hais rau kuv hais tias, Yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub neb sib yuav lawm ces kav liam, es koj nyob koj ntu puav, yog hais tias koj niam thiab koj txiv nkawd siab tus lawm ces koj mam rov qab los mas. Thaum no kuv los quaj, kuv tus txiv los quaj quaj thiab, ces nws thiaj los txhos caug ntua hais rau kuv tias, Nrog kuv rov qab os, nrog kuv rov qab mas, koj twb hais tias tuaj ob leeg tuaj, mus ob leeg mus no es cas chim no koj tsis kam nrog kuv mus lawm os? Kuv thiaj teb nws tias, Kuv xav nrog koj rov qab kawg, tab sis kuv twb hais rau koj hais tias kom wb txhob tuaj no ne, koj pheej tias kom tuaj. Chim no lawv tsis pub wb sib yuav, lawv tsis pub kuv nrog koj mus lawm. Yog koj tseem hlub kuv ces koj nyob tos kuv nawb, ho yog koj tsis hlub kuv lawm, koj pom leej twg zoo, koj pom tus twg zoo, koj yeej meem yuav yeej meem tham. Cia kuv mam nyob ntawm no tos koj thiab es txoj niag kev mob no. Ces nws thiaj hais rau kuv tias, Kuv yuav tsis yuav leej twg, yog tiam no kuv tsis tau koj, kuv yuav yuav kom tau koj. Ces hnub ntawd lawv thiaj li rov qab mus tsev lawm. Nws mus tau ib hmo ib hnub, nws thiaj rov qab tuaj. Hmo ntawd kuv txiv tsis nyob lawm, nws thiaj tuaj khob khob qhov rooj, ces kuv thiaj li mus qhib lub qhov rooj. Ces nws thiaj muab tau ib txog phuam thiab muab tau ib co tshuaj rau kuv, hais rau kuv tias, No no koj es muab txoj phuam no rau koj, thiab muab cov tshuaj no rau koj, hnub ib peb sib chua es raug koj ko taw es mob mob, yog li muab coj mus qhwv rau koj sab ko taw os. Thaum no kuv nyuam qhuav txais kiag pob tshuaj xwb, kuv niam sim nteg kiag tias, Leej twg na, cas tsaus ntuj tsaus teb nti li no es tseem tuaj hais lus luj loo luj loo tej ko thiab os? Nws thiaj teb kuv niam tias, Yog kuv xwb os niam, kuv yog Tswb os. Es thov koj txhob cem, cia kuv nrog Mim hais ob peb lo lus os. Kuj tsis hais ntau thiab os, hais tsuag tsuag ob peb lo ua zaum kawg xwb os. Kuv mus zaum no es kuv txiv cem cem kuv. Tej zaum kuv mus kuv yuav tsis tuaj lawm os, kuv mus zaum no xwb, kuv yuav tsis tuaj lawm, zaum no yog zaum kawg. Thov koj cia kuv nrog Mim hais ob peb lo lus mas niam. Kuv niam thiaj hais rau nws tias, Hais dab tsi ces hais tsuag tsuag, tsij mus tsev os, tsam Mim txiv los ces Mim txiv cem cem peb os. Ces nws thiaj hais rau kuv niam tias, Ua tsaug niam. Ces kuv niam thiaj li mus nyob rau tom tsev mov. Nws thiaj hais rau kuv tias, Zaum no kuv mus lawm, tej zaum kuv yuav tsis tuaj lawm na. Txawm kuv tuaj los koj niam kav koj nruj nruj heev. Txawm kuv tuaj los koj niam thiab koj txiv nkawd yeej tsis pub wb sib yuav ces wb yeej tsis sib tau. Nyob li ntawd koj txiv ces koj txiv yeej txias tu nrho tsis pub wb sib yuav. Kuv mus zaum no lawm ces koj txhob tos kuv lawm nawb. Ces kuv thiaj hais rau nws tias, koj twb tias koj yuav nyob tos kuv, yuav tsis yuav leej twg li no, cas hnub no koj cia li hais li ko rau kuv os? Ces hmo no wb sib tham li no tag xwb ces nws mus tsev lawm. Tag kis kaj ntug kuv thiaj muab nws txoj phua coj los nthuav saib, cas pom ib daim ntawv thiab ib lub xov tooj nyob rau hauv. Nyob rau hauv daim ntawv nws sau hais tias, tiam no kuv hlub thiab nyiam koj heev. Yog koj yeej hlub thiab koj yeej nyiam kuv, cia kuv coj wb khiav. Hnub ntawd kuv thiaj li mus rau puag tom ib daim teb, kuv thiaj hu xov tooj rau nws. Thaum nws txais kiag xov tooj xwb kuv hnov nws lub suab xwb, ua rau kuv quaj heev li. Vim hais tias nyob rau hauv daim ntawv ntawd, nws muab ntshav coj los sau xwb. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj txhob quaj os, tsam koj muaj mob, kuv nyob deb deb es kuv twb tuaj saib tsis tau koj. Kuv thiaj hais rau nws tias, tos kuv qhov mob zoo tso wb mam li mus os na, tos kuv qhov mob kom zoo, es kom txhob muaj mob, kom tus mob zoo tu qab es wb mam mus ua ke os. Nws thiaj hais rau kuv tias, ua li mas, ces tag kis kuv tuaj es koj nrog kuv mus nawb. Kuv tias, aw, tag kis koj tuaj kuv mam mus. Ces tag kis ntawd kiag xwb kuv nyuam qhuav sawv los ua tshais, ces kuv pom nws thiab nws ib tug phooj ywg nkawd tuaj nyob rau nram peb tsob taub. Nws thiaj hais rau kuv tias kom kuv mus nram nws. Kuv thiaj mus rau nram nkawd. Nws hais rau kuv tias, zaum no yog zaum ob uas kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Thaum no nkawd thiaj li zij kiag kuv mus. Kuv thiaj hais rau nws hais tias, yog kuv nrog koj mus lawm es kuv niam tus mob twb tsis tau zoo thiab, tsam wb mus ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib sib ceg, kuv niam rov qab muaj mob, kuv niam tus mob tsis tau zoo na, es tos nws zoo wb mam mus mas. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, kav liam os, yog li ko ces kav tsij mus. Ces nws thiaj li muab kuv tso lawm. Kuv rov qab los tsev, tiam sis kuv tsis paub txog hais tias hnub ntawd yog hnub kawg ntawm wb li. Los tau ob hnub kuv muaj mob taub hau, ces nws tsis paub hais tias kuv muaj mob. Ces kuv muaj ib tug phooj ywg uas yog phooj ywg txiv neej, kuv kuj ntseeg nws siab thiab, tsis muaj leej twg li lawm ces kuv thiaj li kom nws coj kuv mus rau pem hoo maum es coj mus kuaj. Thaum no wb thiaj li mus kuaj. Thaum wb mus txog rau tom kuv tus hluas nraug lawv txoj kev uas yog txoj kev tshuam nyob hauv lawv lub zos, ces nws ho pom kuv thiab kuv tus phooj ywg wb, ces nws thiaj xav hais tias yog ua cas kuv siab dub ua luaj kuv ho muaj dua tus tshiab. Thaum no nws mob mob siab ces nws thiaj tsav tsheb huam kiag wb ntej, lawv kiag wb qab. Nws tsis paub tias kuv muaj mob, nws xav tias ntshe yog kuv siab phem muaj dua tus tshiab es tso nws nyob rau yav tom qab lwj siab ntsuav. Ces tau ob hnub tom qab tsis pom nws tuaj lawm, kuv kho kho siab thiab kuv quaj quaj. Lawv thiaj hais rau kuv tias, cas koj yuav ruam luaj, nws twb muaj nws ib tug lawm, txhob tos tos nws lawm. Kuv thiaj tias ua cas no? Lawv thiaj tias nws twb yuav poj niam lawm na, nws twb yuav poj niam tau ob hnub no lawm, lawv twb sib puag ko taw sov so lawm xwb os. Thaum no kuv yeej tsis ntseeg li. Lawv thiaj hais rau kuv ntxiv tias nws yeej yuav poj niam tau ob hnub lawm os. Nws tus poj niam coj tau ib tug me ntxhais los thiab, nws yuav ib tug xwb tab sis mas nws ho tau ob tug. Es peb twb tsis tshua zoo nraug, ces kuj tham peb. Txawm hais tias peb tsis zoo nraug los peb lub siab yeej tsis phem li nws hos. Kuv thiaj teb lawv tias, yog mas nej yeej tsis zoo nraug pes tsawg thiab, tab sis kav liam, kuv hlub tau tus neeg siab dub lawm ces kuv mas nyob kuv li no xwb os. Thaum no kuv yeej tsis ntseeg tias nws yuav poj niam li. Tau ob hnub tom qab no, kuv thiaj hu xov tooj rau nws tias seb nws ua dab tsi lawm, tiam sis nws yeej tsis kam teb kuv xov tooj li. Nws txiv thiaj li teb kuv tias, hais dab tsi os, Kuv thiaj tias, Es Tswb ne, Tswb mus dab tsi lawm os? Nws es nws mus ua si lawm os, koj txhob tos nws lawm nawb, koj txawm tos nws los koj niam thiab koj txiv twb tsis pub neb sib yuav, es koj txhob tos nws lawm. Nws txiv cia li hais li no rau kuv xwb, nws yeej tsis qhia tias Tswb yuav poj niam li. Tiam sis kuv twb paub tias Tswb yuav poj niam lawm, kuv thiaj li xav tias kuv yuav ua ib siab tsis yuav txiv, es kuv yuav nyob kuv li no tau kom txog hnub Tswb lub neej puas lossis nws lub neej tsis kawg es mam ib tom hlub dua. Ho yog nws lub neej zoo lawm ces kuv nyob ntsia. Tiam sis muaj ib hnub kuv tus qub hluas nraug uas thaum ntawd kuv muab nws tso, nws thiaj li tuaj hais rau kuv hais tias, Yog koj tsis xav li cas no, kuv yeej yog tus uas koj muab tso, tab sis kuv tseem hlub hlub koj. Yog li wb rov los sib hlub dua, es wb npaj wb lub neej os. Kuv thiaj hais nws tias, Koj tsis xu siab los kuv twb mus yuav nws ib zaug lawm na. Nws thiaj tias, Kuv tsis xu siab os. Tsuas yog koj kam yuav kuv xwb ces kuv yeej tsis xyeej koj. Koj tsis xav li cas no, ces cia wb mus ua wb lub neej kom zoo rau nws ntsia, nws thiaj paub tias koj zoo npaum cas. Kuv thiaj tau ua ib siab mus yuav nws lawm. Thaum kuv mus yuav nws, nws yeej hlub hlub kuv heev. Ib ntsais muag xwb twb dhau los mus yog 10 lub xyoo lawm. 10 lub xyoo dhau los no, kuv twb muab nws hnov qab tag txhua yam lawm. Tab sis muaj ib hnub kuv cia pom nws nyob rau hauv khuem sau, ua rau kuv rov qab nco txog nws. Kuv thiaj li tau sau ntawv rau nws hais tias, Nyob zoo os, 10 lub xyoo dhau los mus no zoo li cas xwb tus neeg siab dub? Koj twb tias koj hlub kuv ib leeg xwb, ua cas koj ho mus yuav poj niam? Koj ho cia kuv nyob ib leeg tos koj ntev ua luaj no na? Nws thiaj teb kuv hais tias, Thov txim os, vim thaum ntawd koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub wb sib yuav es kuv chim chim siab heev, thiaj li xav tias kuv txiv cem cem kuv thiab. Kuv txiv cem tias kuv coj tsis tau ib tug nyab li, ces kuv thiaj li mus coj ib tug poj niam. Tiam sis nws muaj nws ib tug me nyuam ntxhais lawm thiab, kuv thiaj coj nkawd ob niam tub los nrog kuv nyob, es kuv thiaj yuav nws los. Tab sis twb tsis zoo li kuv lub siab xav, vim tias nws twb tsis yog koj. Kuv thiaj teb rau nws tias, Koj lub neej twb yog koj xaiv ne, ua cas koj thiaj tsis txaus siab? Koj mus yuav lwm tus koj twb tsis hais ib los rau kuv paub, koj cia kuv tos tos koj. Nws thiaj li teb rau kuv hais tias, Tseem nco koj heev li os, tab sis kuv nrhiav nrhiav tsis tau koj, tsis paub tias koj nyob qhov twg. Yog koj tsis xav li cas no, kuv coj koj wb khiav mus yom. Kuv thiaj hais rau nws tias, Thov txim os, tus neeg siab dub. Thaum ub thaum kuv hluas hluas koj twb tsis kam yuav. Zaum no kuv twb muaj kuv lub neej zoo lawm, kuv yuav tsis nrog koj khiav lawm os. Nws thiaj hais rau kuv tias, Yog vim li cas koj thiaj tsis kam nrog kuv khiav dua zaum ob? Kuv teb nws tias, Thaum kuv hluas hluas koj twb tsis kam yuav, koj twb mus yuav kiag tus koj xaiv ne, twb yuav kiag tus koj hlub lawm. Koj tus poj niam neb nyuam qhuav sib paub li ntawm plaub tsib hnub xwb, koj twb yuav tau nws. Ua li koj thiab kuv txoj kev hlub plaub tsib lub hlis, koj twb muab nws tso tau es mus yuav lwm tus plaub tsib hnub. Koj twb hlub nws dua qhov koj hlub kuv, koj thiaj li mus yuav nws es tsis hais kuv paub li. Nws thiaj tias, Twb yog kuv lam yuav twv koj xwb, tab sis kuv yuav yuam kev lawm os, es thov txim os na. Kuv thiaj tias, Koj lo lus thov txim ntawm koj, kuv tsis xav tau, tsis muaj qhov zoo dab tsi tuaj lawm os. Yog koj mus ua koj lub neej lawm ces mus ua kom zoo, es txhob ua dog dig na. Kuv tus txiv nws hlub kuv heev, kuv ua tsis tau lub siab phem rau nws os. Nws thiaj hais rau kuv tias, kuv mam nyob tos kom txog hnub koj lub neej tsis zoo, kuv tseem hlub koj. Yog lwm tiam muaj tiag, wb txhob yug los nyob koom ib xeem, es wb thiaj li sib tau leej muam tus neeg kuv nco, tus neeg kuv ntshaw. Kuv thiaj hais rau nws tias yog lwm tiam muaj tiag, kuv yuav tsis yug los ua neeg ntxiv lawm. Yog kuv paub tias koj nyob rau tiam twg, kuv mam yug los nyob rau tiam ntawd. Kuv yuav mus nyob rau txoj kev khaub lig txoj kev tshuam tos koj. Nws thiaj hais rau kuv tias kuv mam saib seb koj lub neej zoo li cas. Yog muaj hnub tsis zoo lawm tiag, kuv tseem nyob tos hlub koj dua. Kuv nco koj ua luaj los vim kuv lub siab lub cev twb muab rau koj tag, kuv thiaj muab koj hnov qab tsis tau. Yog leej twg txoj kev hlub zoo li wb no, leej twg thiaj li paub. Kuv xav lawm tias txawm hais tias yog ib lub xeem los twb tsis koom dab koom qhua, yog sib yuav yeej yuav tau. Tiam sis vim thaum ntawd kuv ntshai kuv niam nkawd thiab tsis pom qab ua li cas li es thiaj li mloog nkawd lus los txog hnub no kuv thiaj tau txoj kev mob siab. Ho ib tsoom me viv ncaus, ua tsaug rau tus me viv ncaus uas hnub no koj muab koj lub neej tuaj rau kuv piav rau saum huab saum cua saum no. Kuv hais rau koj mog, yus tsis tau ces yus yeej mob mob siab thiab khuv khuv xim nco nco tshua tshua. Tiam sis yog koj tau kiag lawm yeej tsis zoo luaj twg, es ua txoj me kev tshua zoo dua ua txoj kev mob hos mog. Tom qab no kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus los koom kuv hnub no thiab nawb. Ua tsaug.